12 minut po godzinie 8, a w studiu Mumeju głescy Katarzyna Drużyńska oraz Magdalena Jackiewicz. Witamy serdecznie. Witamy. Dzisiaj będziemy rozmawiać na temat aktywizacji społeczno-zawodowej w RED-zie. Wszystko w ramach programu System Aktywizacji Społeczno-Zawodowej w powiecie wejherowskim. Więc chciałbym na samym początku spytać, mówimy tutaj oczywiście o mieście Reda, ale do kogo konkretnie skierowany jest ten projekt? Nasz projekt skierowany jest do osób biernych zawodowo, bezrobotnych o trzecim profilu zarejestrowanych w Urzędzie Pracy oraz do osób niepełnosprawnych. Ten trzeci profil, co to znaczy? To jest, to jest jakby jedna z kategorii. Osoby, które są najbardziej poszkodowane na rynku pracy i nie mogą samodzielnie na nim się poruszać. Więc jakby skierowane jest to do osób, które rzeczywiście potrzebują takiej systemowej, można powiedzieć, pomocy, ale jakie jeszcze trudności, jakie to są trudności, które napotykają takie osoby, które długo szukają pracy? No, wydawałoby się, że to jest takie zero-jedynkowe, że po prostu albo ta praca jest, albo nie ma. Jak można tutaj te problemy, jakie możemy wymienić? Mi się wydaje, że tak naprawdę chodzi o to, że są to rodziny, czy są to osoby z rodzin, które przez wiele lat funkcjonują w pewnych trudnościach, tak? I potrzebują tak naprawdę wsparcia i takiego bardzo indywidualnego podejścia i spojrzenia na ich sytuację, bo to są bardzo różne historie. Dlatego też właśnie mamy i wsparcie asystenta, i psychologa, czy coacha. Dobieramy dla każdej z osób, które do nas trafiają, czyli słuchamy ich historii, ich sytuacji i staramy się tak ułożyć program, aby ona miała szansę wejść w ogóle na rynek pracy. Nie? Czyli jest to takie bardziej indywidualne podejście, nie systemowe. Bardzo indywidualne i tak naprawdę u nas każda osoba ma trochę inną ścieżkę. Oczywiście jest tak, że te osoby z założenia, tak, mają pewnie spotkanie z psychologiem, mają spotkanie z doradcą zawodowym, ale są osoby, które na przykład potrzebują asysty, a są osoby bardziej samodzielne i zaradne i widzimy już po kilku spotkaniach, że takiej potrzeby nie ma, tak, więc na pewno jest to indywidualne właśnie podejście do każdego człowieka. Ale oczywiście program jest założony, więc chciałbym spytać o terminy i o to, jakie elementy tutaj tego programu będą się w poszczególnych okresach odbywały. Nabór do projektu mamy otwarty. Mogą się zgłaszać osoby najpóźniej jeszcze do maja, żeby całą ścieżkę, którą mamy zaplanowaną dla uczestnika, można było zrealizować do końca września. Uczestnik, który do nas się zgłasza, jest objęty indywidualnym planem działania przez doradcę zawodowego. Pracuje z nim też również pośrednik pracy, psycholog, asystent rodziny. Później taką osobę wysyłamy na kurs zawodowy, który jest zgodny z jego predyspozycjami zawodowymi, umiejętnościami, pasjami, marzeniami. Po tym kursie organizujemy dla tej osoby staż 3-miesięczny, za który stowarzyszenie wypłaca stypendium stażowe, a później szukamy mu pracodawcy, który go zatrudni na kolejne miesiące. Więc jeżeli ktoś jest osobą, która kwalifikuje się, więc jest niepełnosprawna bądź bierna zawodowo, zamieszkuje oczywiście w RED-zie, to gdzie może znaleźć informacje i się zapisać? No, na pewno informacje są na naszej stronie, tak? www.dziełopomocyrodzinie.pl. Można również zadzwonić, tam jest podany numer telefonu, umówić się na indywidualne spotkanie. Zawsze jest taka pierwsza rozmowa, bądź ze mną, bądź z Kasią. Można również wysłać maila, tak? Czyli wszystkie możliwe dostępne, przyjść ewentualnie, tak? Tak jest. Tutaj realizuje ten projekt Stowarzyszenie Dzieło Pomocy Rodzinie, więc o samym stowarzyszeniu też chciałbym porozmawiać na temat działalności, zakresu zarówno terytorialnego, jak i tego, powiedzmy, tematycznego, czyli czym stowarzyszenie się zajmuje. Stowarzyszenie, tak jak sama nazwa wskazuje, tak? Zajmuje się wspieraniem rodzin. Tak naprawdę zaczęliśmy od pracy z dziećmi, organizowaniem świetlic socjoterapeutycznych i ten zakres coraz bardziej się poszerzał. To znaczy widzieliśmy, że jest potrzeba wspierania rodziców, konsultacji psychologicznych, zarówno dla rodziców, jak i dla samych dzieci. Zdarza się, że trafiają do nas osoby, przychodzą, proszą o takie wsparcie charytatywne, czyli organizuje się wtedy różnego rodzaju akcje.
Ale tak naprawdę jesteśmy placówką, oprócz tego, że włączyliśmy tą aktywizację społeczno-zawodową, jesteśmy placówką taką specjalistyczną, tak? Psychologów, pedagogów, socjoterapeutów, którzy pomagają rodzinom w ich różnych trudnościach. I właśnie tutaj pomoc w projekcie, o którym dzisiaj mówimy, dotyczy osób bezrobotnych. Można znaleźć pracę, ale przede wszystkim zwiększyć swoje szanse na tym rynku pracy poprzez szkolenia, poprzez też spotkania indywidualne z psychologiem, ale jest w tym całym projekcie też druga strona medalu, czyli ci, którzy zatrudniają. Do nich także tutaj pewien komunikat jest skierowany, prawda? No tak, ja jakby przygotowując taką jakby prezentację, czy taką informację, pomyślałam, że warto też wyjść do pracodawców, ponieważ dla nich jest to szansa, aby móc włączyć się w te działania i jakby zatrudnić takie osoby. Najpierw przyjąć je na staż. Jest to dla nich pracownik, że tak powiem, zupełnie bezpłatny, ponieważ my ponosimy wszystkie koszty, zgłaszamy tą osobę do ZUS-u, opłacamy staż. Jest również forma opłacenia opiekuna stażu, czyli osoba z firmy, która takim stażystą się zajmie, również otrzymuje za to wynagrodzenie. Więc ten program, system aktywizacji społeczno-zawodowej w powiecie wejherowskim, realizowany na terenie miasta Reda, Stowarzyszenia Dzieło Pomocy Rodzinie. Zapraszamy na stronę internetową, zapraszamy też na stronę miasto.reda.pl, tam wszystkie informacje można znaleźć, a dzisiaj rozmawialiśmy na ten temat z Katarzyną Drużyńską i Magdaleną Jackiewicz, właśnie ze Stowarzyszenia Dzieło Pomocy Rodzinie. Dziękuję bardzo. Dziękujemy bardzo.